Bueno, el otro día hablábamos de Betty Roche, que cantó con la orquesta de Duke Ellington en una de sus más famosas suites y que grabó, como el propio Ellington, por cierto, para el sello Bethlehem. Pero esto me ha hecho recordar que la primera y una de las mejores, de hecho, y más legendarias cantantes que interpretaron música vocal con la orquesta de Ellington fue esta mujer que aquí vemos en su más famosa fotografía con esa dulce mirada y ese aspecto de mujer de los años 20, 30, 40. Sí, me refiero a Ivy Anderson. Ivy Anderson fue la primera y una de las mejores cantantes de la orquesta de Duke Ellington en los años 30 y 40, más o menos durante unos 10 años aproximadamente. Nacida en California en el año 1905, aunque hay algunas fuentes que dicen 1904, pero en todo caso a principios del siglo XX, había estudiado canto en Washington, D.C. y había actuado con varias orquestas y realizado giras por los Estados Unidos e incluso había cantado en Australia, en Cuba, antes de entrar en contacto con Duke Ellington. Había actuado, de hecho, en el Cotton Club de Nueva York y también en el Cotton Club de Los Ángeles y en Chicago, en la Grand Terrace, con Earl Hines. Y precisamente fue este pianista, Earl Hines, quien se la presentaría a Duke Ellington. Y en cuanto la escuchó cantar el Duque, allá por 1931, pues ya decidió Ellington que la iba a fichar para la orquesta y se convirtió Ivy Anderson en la vocalista de la orquesta de Duke Ellington, grabando y cantando en directo con esta banda y participando en giras incluso por Europa en 1933 y 1939. Si a ustedes les gustan los hermanos Marx, pues la conocerán también porque aparece en la película A Day at the Races, un día en las carreras, se tradujo en España, si no me equivoco, del año 1937, una de las clásicas películas cómicas de los hermanos Marx, donde canta Ivy Anderson, y es una de las pocas veces en las que durante los años 30 y 40 actuó sin la compañía de Duke Ellington. Y desde luego al Duque le atraía muchísimo esa forma directa, esa forma natural, llena de swing que empleaba Ivy Anderson en sus interpretaciones. Más allá de las típicas canciones, a veces un tanto olvidables, que a menudo interpretaban los vocalistas y las vocalistas de orquestas en esta época, en los años 20, 30, 40, Ivy Anderson tuvo también la oportunidad de participar en clásicos del repertorio de Duke Ellington, temas como Solitude o Mood Indigo, y también grabó algunos estándares notables como My Old Flame o Stormy Weather, nada más y nada menos. La primera grabación de Ivy Anderson con la orquesta de Ellington, por cierto, fue It Don't Mean a Thing If It Ain't Got That Swing. Y el título resume a la perfección el estilo vocal de Ivy Anderson. No significa nada, no tiene ningún sentido si no tiene swing. El swing dominó siempre el estilo vocal de Ivy Anderson, que además poseía un enorme gusto interpretativo. Fue una cantante, yo creo, en cierto sentido, adelantada a su tiempo, y yo creo que Ivy Anderson no pudo encontrar mejor orquesta, mejor organización, mejor banda, mejores músicos que la orquesta de Duke Ellington para demostrar sus cualidades y el hecho de que estaba un tanto adelantada al momento que le tocó vivir musicalmente dentro del jazz y dentro del pop estadounidenses. En 1942, debido a que llevaba ya un tiempo aquejada de asma, Ivy Anderson dejó la música y abrió un restaurante en Los Ángeles y ya no grabaría nunca más, que yo sepa,
y fallecería solo unos cuantos años después, en diciembre de 1949, a causa de una enfermedad relacionada precisamente con el asma. El Dictionnaire du Jazz, el diccionario del jazz, dice lo siguiente, y dice muy bien, me parece a mí, sobre Ivy Anderson. Cantaba sin afectación ni artificio, de una manera natural y sobria, con swing y convicción. Y fue la primera que ilustró en 1932 la profesión de fe ellingtoniana. It don't mean a thing if it ain't got that swing. No significa nada. No tiene sentido si es que no tiene swing. Y de hecho, el estilo vocal de Ivy Anderson, que era dulce en algunos momentos, que evocaba muchos sentimientos diferentes, también tenía mucho swing. Y eso le valió en temas pues un poco menos importantes, en temas que no tenían la profundidad de Solitude o de Mood Indigo, temas como por ejemplo Shoeshine Boy, I Gotta Be a Rug Cutter y algunos otros. Pero desde luego era una cantante magnífica para temas que tenían swing, como It Don't Mean a Thing, y por supuesto también para clásicos como Solitude, como Mood Indigo, como Stormy Weather, y bueno, pues llegó a cantar también algunas canciones un poco menos conocidas, compuestas por Duke Ellington. Oh Baby, Maybe Someday es una de ellas. Killing Myself, A Lonely Co-Ed. Estos son temas de Duke Ellington que uno no recuerda normalmente porque no son temas de tanto empaque, no son temas realmente memorables de Ellington, eran temas simplemente pensados para satisfacer las demandas del público en estos momentos, pero también hay algunos clásicos que cantó Ivy Anderson. Así que si les gusta la orquesta de Duke Ellington, si les interesa un poco el jazz vocal de esta época, desde luego deben conocer a Ivy Anderson, y hay varias recopilaciones por ahí en el mercado que pueden ayudarles a ilustrar un poco cómo era el sonido de esta cantante. La que yo tengo es esta, que no sé si es fácil de conseguir o no, y que yo conseguí en Vigo, en España, hace ya muchísimos años, y por supuesto me he traído este disco aquí a Jackson, Tennessee. Es uno de los volúmenes de Jazz Archives, el número 42, esta es una serie francesa y, bueno, pues tiene un sonido que está muy conseguido para ser temas grabados entre 1932 y 1940, y es un disco que, como pueden ver ahí, nos presenta 22 temas y es una recopilación que nos ofrece un retrato sonoro muy interesante, muy acertado de Ivy Anderson con la famosa orquesta, como dice ahí en la cubierta, de Duke Ellington. Y hay que pensar además que en esta orquesta de Duke Ellington brillaban músicos de la categoría de Cootie Williams, Lawrence Brown, Joe Tricky Sam Nanton, Johnny Hodges, Barney Bigard, Harry Carney. Bueno, pues esos son solamente unos cuantos ejemplos. Juan Tizol también está en alguna de estas grabaciones. Sonny Greer a la batería. Bueno, Jimmy Blanton, el gran Jimmy Blanton al contrabajo. Es historia del jazz, es historia de la orquesta de Duke Ellington, y desde luego se lo recomiendo con ningún tipo de reservas, este disco o cualquier otra recopilación. Esta, desde luego, si la pueden encontrar, está muy bien. Ivy Anderson con Duke Ellington y su famosa orquesta. Los orígenes de la música vocal de Duke Ellington, y por supuesto con el acento puesto en lo que tanto Duke como Billy Strayhorn sabían que era necesario, el ingrediente sin el cual nada tenía sentido, el swing, que interpretaba vocalmente maravillosamente la gran y hoy un tanto olvidada, no siempre demasiado conocida, pero siempre muy recomendable, Ivy Anderson.